Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Akuluakulu. Kunali zokambirana pakati pa Dennis Mahata komanso Minister of Mining. Okay? Nduna yona za migodi ija. Honorable Toko Tembo. Akulu. Minister of Mining yet. Akufunika support. Ndi munthu yekhayo amene nkati mwake mukamuona bwinobwino. Ali ndi kufuna kuja kuti yes 10 igolideyu mamineralsyo chuma cha nthaka chapasi pa nthaka pa chiti ifeyo chitipindulire Amalawi. Zonse zimene amakamba Dennis Mahata zoti azunguma kuti yeyo akudzidziwanso bwino ndipo akuzivomereza. You understand? Kamtindi kuzango kwema chapasana iso kuzaivongaso kuitere ola anduna yetuzure kuma guys Malawi ayinditsogolo wala kutsogolo kuno nditu achicha marangara amene wacho Dennis Mahata chita kamti ino ndi munthu mmodzi amene ali sinaoneko nduna yozichepetsa ndikamati kuzichepetsatu akuluakulu Toko Tembo kumene ali kwete amve kuchoka pasi pa mtima. Iweyo zonse ndi nduna yosungadziwe yayi alipe kubakambirana and even zimene amayankha pakama pake chinthu chikakhala kuti yes very insightful. I mean amavomereza yeah that is very important. Yes iwe kunena zoonadi nkhani ndi ndionadi. Yes we are trying. I mean nduna yozichepetsa inene sinaioneko ineyo ndi ndipo nduna imene ikufunika support guys. Toko Tembo. You know sometimes but Janet but papa chama taona unozuti ena akungumpanga attack Dennis Mahata uja zimene akamba zija mangopanga attack iwe philosophy yako singagwire ntchito makuti iwe anduna amati akamvetsera amatenga notes conversation imene ikamata nonse amene makonda Dennis Mahata nduna imene iso iniyo muyikonda kwambiri and inu so mwina koyambirira ndikupempheni kuti muzipange introduce. Inuyo ndinu minister wa zamigodi. Kodi tikati Honorable Toko Tembo ndi ndani? Honorable Toko Tembo akuchokera kuti we would just want kuti tikudziweni bwinobwino. Mwina ka introduction ka very short komana at least tikuyeneka kuti tikudziweni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Honorable Toko Tembo ndi fan wa Tidiba. Ndakaka nthawi ndikumvetsera ndikuonera Tidiba pano pa TikTok. You guys are doing a great job. I really appreciate what you're doing. Kucheza kuti kumakhala kosowa. So with everything that you're doing, I hope kubera vanga kwa lero kupangaso encourage anthu ena kuti ate kumakhala nafe pa Tidiba pano, because most of the times nakanduku mamvetsera ma conversations anu kumaonera nawo Tidiba kuma I've not had the opportunity kubera live like this. Anyway, Honorable Toko Tembo ni ndani? Well, ndine munthu chabe okuti nakupatsidwa mpata oti nditumikire Malawi pa nthawi ngati inoyo namba ndale 2014 actually 2019 pamene nawina ngati MP wa Kuneno North. Choka pamene mpo mudziwa ndinakhala 6 years ngati MP, and then after that ndapambanaso pa 2025 kupangaso represent anthu a Kuneno North. Time now in about 86% of the vote Kuneno North, and ndichinaakomeranso pano pa President Professor Thabita Mutharika pa third selection yawo kuti andisankhe ndikhale nduna ya mining. Ndisanakhale nduna mining nali deputy minister wa agriculture. Ndi pakakhala nthawi anaona kuti chowakomera president kuti andipange elevate kapena promote kuti ndikhale nduna ya mining. Before that maphunziro anga naphunzira law ku Liverpool University ku England, when nakhala for about 10 years, and also ku England I was very involved
ndi ma social media and zinthu ngati zimene nthawi imeneyo kunali radio yako imene tinkapanga limodzi ndi anthu ena aku US and ndinkakhaso involved ndi ma charity organizations raising money for Malawi kuti china chilichonse chimene chitakhale chotukula Malawi ma fundraising ndi zina zotero most of the times mundipeza ndi kumeneko. So in a nutshell, I think nditati ndinena kuti Thoko Tembo ndi ndani. I think that's pretty much it, unless you ask questions. I don't really like talking about myself, so but yeah, otherwise that's why I'm in a nutshell. Zikomo kwambiri mwansanga Mr. Mahada ndingokupe mphaniso kuti mungozipanga introduce leniso mwansanga Mr. Kamdi muzazipanga introduce. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Dennis Mahata, makhali modzi pompano kumacheza pafupi. Ndine nzika ya Malawi, komanso ndine founder wa National Organization for Change, imene ili political philosophy, imene mafuna itasonkha nawo ideology ya governance, especially magawo atatu. Gawo loyamba prosperity, kuchita bwino ngati dziko. Gawo lachiwiri imene ili ngati philosophy, komanso gawo yachitatu imene ili ngati sovereignty. Tathokoza kuti mwatipanga nawo include pa platform iyi. Thokoza kupezeka nawo kwa Honorable Thoko, komanso kupezeka kwa Kamdi. Zikomo. Zikomo kwambiri Mr. Kamden zipangeni on introduce. Ine ndi Kamden Kazunguza, nzika ya Malawi. Timakhala limodzi ndi anthu wapano. I think the only new face here is the minister, so I think thank you for gracing us with your presence today. I think in terms of introduction, I think what else can I say? I'm a Malawian citizen. Currently, I live in the UK. I've lived here for the last 6 years. I am a chartered accountant by profession and training, and I work in the financial services sector here in the UK. So yeah, I think platform ngati yathu kucheza kuuzana ziwiri zitatu kuphunzana zinthu, it's always encouraged. I've learned a lot from this platform. I give out my ideas, others do, and I learn from them as well. Hopefully they learn from me as well, hopefully. But overall, I think today it's a great privilege to have the minister amongst us, so that we can be able to hear from him and also ask a few questions and deliberate on that. So thank you. Zikomo kwambiri ndimangofuna ndineneko kwa Mr. Kamden komanso Mr. Dennis kunena kuti I think tili ndi just 1 hour, so mwina pamene mukupanga deliver mafunso anu ndipemphako kuti mafunso anu azizakhala very brief, komanso ndikakuyikirani timer make sure kuti mukuyigwiritsa ntchito bwinobwino. Mwina mungosegulira bwalo minister, inuyo being minister wa mining panopa. I think kwa zaka zambiri tikudziwa kuti Malawi yakhala ikudalira ulimi komanso thandizo lochokera ku maiko ena. Komano mwina amene taonera the past months komanso years, thandizo lomwe timalipeza kuchokera kunja lija linayamba kupanga shrink, kapena kunena kuti linayamba kuchepa, of which ulimi pawo sungakwanise kusintha kuvuta kwa zachuma komwe tikukumana nako. Inuyo being appointed minister amene ali ku mining panopa, anthu ambiri ali ndi chiyembekezo chonena kuti mwina tu apapa tiona face ina. One, poona kuti you are the face ya achinyamata. Do you believe kuti panopa as you move forward ministry yanu, you being minister, economic breakthrough yomwe mwina amalawi akhala kuyidikira ikhoza kuchokera ku ministry yanu? Okay, zonadi kuti padali panopa there's a freeze in aid imene ilipo. Kwa ineyo ndiona ngati kuti kusintha kwa foreign policy ya governments ngati UK and US kulichotsera aid ndi chinthu chabwino kwa basi, chifukwa chokuti chiti changamutsa and we start thinking
broader on how to stand on our own 2 feet kuti tizizimira tokha kuti zonse tizipanga tokha chimodzimodzi munthu ukhale ndi malume ako ndi nthawi zonse azikupatsa chakudya pakumbako ni mkazi akasiya zimene zija mpene mwambano kuganiza kuti kodi ndingagwire ganyu kuti zinthu ziyendere ndi zimene zikuchitika komanso chinanso chimene chikuchitika mdziko lapansi ndichokuti mbuyomu magalimoto amayendera mafuta petrol oil tonse tikudziwa ndi panopa kuti magalimoto aja asiye kuyendera mafuta ayambe kuyendera mabatire kuti tithe kupanga save the planet. At the same time as well zikupezeka kuti mabatiri aja kuti atheke ngati lithium ndi zina zotero amapangidwa kuchokera ku zinthu zimene zikuchokera ku nthaka doti pali doti lina lake lapamwamba losiyana madoti ena aliwonse amene umatha kuti ukapanga process amakapangano mabatiri aja mamwayi mwake kuzipezekaso kuti kumalawi kunoko madoti amene oti nawo ambirimbiri ndi funso limene lilipo ndilo kuti kodi mining ikhoza kuthandizadi kwathu kuno kuti zinthu zipite patsogolo. Yankho langa pamene popopo kutengera ndi mmene dziko lathu linakhala kuyendera mbuyo ndi lokuti zikhozothekadi komanso zikhozanso osatheka ndionera choncho chifukwa chokuti titati tizingoyendera ngati mmene zinthu timaonera nthawi zina mmene zimayendera kwathu mu Malawi alese mangopanga zimene akuzisangalatsa yekha makupanga machisawawa ndiye kuti zinthu zimene zija zizakumbidwa zizipita kunja koma ife yani yake sitipindula kenali konse koma tikapanga set up ma proper government systems amene aliyense azitha kuona kuti chikuchitika ndi chani amene atakhale transparent amene atakhale othandiza Malawi tikamapanganso madiro ndi anthu kuti zinthu ziyendere zithandiza Malawi then mining ikuzadi kutithandiza ife Malawi kuti tipitire patsogolo chifukwa chokuti anthu akumanena kuti doti la mtengo wapatali limene lili ndi oil wa ku Malawi chimodzimodzi zimene tikudziwira kuti ngati ku Saudi Arabia ndi kwina kotero anali ndi oil amene amayendetsera magalimoto mbuyomu pano mmene tikupitamu kuti tikupita ma electric vehicles oil wake azikhala kuchokera ku Malawi kuno koma nkhani yotsopano ndiyo kuti tipanga bwanji leverage zinthu zimene zijazo kuti zitithandize ife Malawi. So ntchito yanga pretty much panopa ntisiyo kuti tigulitse zinthuzo ayi kwambiri komano ntchito yanga ndiyo kuti tipange set up ma systems ma processes ma procedures okuti anthu aja akamabwera uno kuti azapange mining ija akhala akudziwa kuti tikapita ku Malawi tikakumaniza kuti Amalawi sonawonso akhalenso akudziwa kuti tili ndi doti lakuti ndipo ndalama yathu imene titatenga kuchoka kumeko ikhala yakuti tikatero ndikuti di mining itakusintha dziko lathu lino. Ndilekere payo ndikufuna zikomo kwambiri mwina ndisanapereke mpata kwa Mr. Mahata komanso Mr. Cabinet mwina funso langa kaye lomaliza kunena kuti Malawi imapanga export fodya osati ndudu komanso timapanga export zinthu ngati soya mteza ndi zina zambiri zomwe ndi zinthu zoti zimakhala kuti sizinapangidwe kale. You being minister wa migodi mmene mwaneneramu kuti pali ma system ena amene mungafune kuti mukonze, are you going to follow pattern yomweyo yopanga export ma raw minerals kapena mothandizana ndi boma you can look into kupanga process kuti Malawi apange end value with mmene mungandiyankhilenso mwina mongonjeza ndimafuna nene kuti mwina ngati titapitiriza kupanga export ma raw minerals don't you think kuti tikupanganso export ntchito kumaiko ena pamene ngati muziko mwathu muno tikuyang'ana kuti achinyamata ena amene alibe ntchito azipezakonso ntchito zikomo. Ndasangalala kuti mwatchula nkhani ya fodya fodya kuti tobacco industry kwathu kuno Malawi. I think that's the one thing that we got absolutely right. The way we have the farmers going into the farms, they get the crop mpaka na kugulitsa ku auction floors. That process titakhala taipanga replicate everywhere. That is a very good process yokuti ikozothandiza kwathu kuno Malawi, especially with agriculture, with the minerals. Taiona kale kuti yakhale kugwira mpaka na panobe dziko lonse lapansi likudana ndi fodya kusuta komabe timathabe umapeza ma forex
oda amathandiza kwathu kuno. Muone zinthu ngati tea, we don't have the same luck ndi tea for the process yake siyofanana, it's not as transparent komano titapanga replicate system ngati imene kukhalanso kupita ku mining for example, then zikuzothandiza. Chomwe chimapanga work kufoja wambiri is that there is a system imene ali samayipanga understand. That's why I keep talking about the systems. Kuti ku mining also we need to set up a proper system imene kuzothandizidwa. Koma mfunso lanu nso muna yankhaso za kuti foja uja timango sitimapanga process. Of course pano pano tini ndi Nyasa amene amapanga foja kwathu kuno kumagulitsa kunja. Kwa mafunsa kuti kodi zimene zonse tidabitsa ku mining kodi zikuzotithandiza. Pali zinthu zingapo zimene tikupanga consider makamaka ku ministry wathu. Tithokoze kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika kuti anasiyitsa pakatipa kuti anthu azingogulitsa ma raw minerals. So padakali panopa there's a ban on that, so you cannot send any raw minerals out of the country. You've got to add value to them in one way or another before you send them out. Another question is now with the minerals that I spoke about earlier. Do we have enough electricity? Do we have enough? Do we have a good road network, for example? Do we have railway okwanira kuti zinthu ziyakazikumba pansi paja tizitha kupanga export? Paliso nkhani ngati za china uranium zinthu zokuti nzovuta kwambiri kupanga kwake handle. Do we have the capacity to handle those things? So these are the conversations that I'm having every day. Ndumaganizira kuti kodi apapa titati nene kuti tipange add value zinthu zija kuti tizipangira kwathu konkuno zitha modani. About a week or two ago napita kukaona mgodi wina umene ukupangaso za mabattery amagalimoto omwewa umene ndodi uzipanga export kwambiri zinthu zoti zizigulitsidwa kunja ma minerals azigulitsidwa kunja azikhalanso othandiza ma batteries, and iwo zimene akuchita akupanga so set up factory yokuti sazingopanga export ma minerals okhayi komanso azipanga so value addition kwathu komwe kuno. So zimenezo zomwe tikupanga encourage, but at the same time as the people as well we have got to be realistic at how far we can go for the giving our challenges I mean now padalamba kwathu kuno ku Malawi. Koma the policy ya government ndiyo kuti chilichonse chizichitika kwathu konkuno tizionetsetsa kuti ntchito mamapanga export jobs outside of Malawi ntchito zonse zikhale kwathu konkuno. Ndi chifukwa chake president anaona kuti pange ban export ya any minerals amene sanapangidwe process, and that ban is still there padakali panopa, and most all the minerals have not been exported. Chirambire, and I think I've only signed one export certificate. I mean, so something like cement, I think, because that's already added value. So, any other minerals sakuturuka Malawi padakali panopa. Zikomo kwambiri. Kwa amene mukungotipanga join kumene pano pa TDBA, we are honored to have Minister of Mining Honorable Thokotembo pamene tikukambira nako zinthu ziwiri zitatu zokhuza mining. Ndiye Mr. Mahata komanso Mr. Kamdi, I will leave the conversation kwa inuyo. Ineyo work on the timing. Ndikupasani mwayi. I think we'll start with Mr. Kamdi kuti mukhale ndi the conversation. Zikomo. I was muted. So I think, considering that this is just a discussion, Honorable Minister, I think the first question I would say that the minimum in my mind, Tikamakamba mining panopa with the current Russia mining ku Malawi. Do you know we have had some mining agreements in the past, most notably Kukairekera. Where some discussions were done, assessments were done, agreements were signed, and how it ended or how it ended up being, it looked like Hambidi Amabanga complained we didn't really get anything as a country. Now that could be true, that could be false,
But with any process, makhala kuti you have got the chance to learn from the previous attempts that were done in terms of mining, how they left, how can we do better. So as you are progressing in your ministry, as we are progressing as a country with these couple of mines that have been, or minerals which will have to be mined, as we progress as a country, when you sit down as a minister, ndizinthu zingati zimene mukuona ngati tikuyenera tisinthe kapena mukufunika musinthe ngati ministry kuti ma agreement amene angachitike ndi anthu amene akubwerawa, okay? Zinthu ngati ma agreements, royalty, maretsa ma royalties, for example, ma taxes amene mapanga charge on the profits they make in the country. Zinthu ngati the surrounding communities, zinthu ngati zimene zozo. What have you learned from, because probably there were other mines, but the biggest mine we had imene nachuka and kunenera kwambiri was Kayelekera. What have you learned from that? Is there something you can improve on or not? I think that's my first question. Before I've got two other ones, but I think that's the first one that I would like to get over to you, Honorable Minister. That's a very good question. Kayelekera really is a case study for us. We've learned quite a lot. One of the biggest lessons that we can learn from that one is not all that glitters is gold. Chifukwa nthawi zina timati tikaona paja kuti tikupanga ma agreements tikangona china chake tona basi pepo tisaine. Let's say for example my percentage of ownership ya dziko. Ukayang'ana the world around and in Southern Africa, 15-20% is usually the norm. That's a stake that the countries usually get. So ngati ku Botswana panopa there are minerals apart from diamond, they're going for a stake of about 20%, 22% kuti stake yawo ngati ya dziko kuti akhale nayo. And then you go to Ghana, I think my stake yawo is about 15%, and imene yoyo ndi stake imene akuganza kuti akhoza kumatenga from ma large mining ventures. Kumalawi kuno Kayelekera we got 15%. Kumano alisa kuzokenza limene ndi deal yabwino. Kumano the devil is in the detail. Kodi do 15% imene yokanena kuti state ownership. Ndalama zimene zozoma ziziperekedwa litiro. And ndalama zimene zozo tizitani kuti ndalama ziziperekedwe ndi zina zotero. So pali mafunso ambiri amene taphunzira kuchokera pamene chimodzimodzi ma royalties, chimodzimodzi tax kuti kodi ma royalties aziperekedwa at what point, and things like that. So taphunzirapo zambiri from the Kayelekera deals. Paliso munakambapo so za community development agreements, imene ndi agreement imene every mining company makhala ndi ma communities around it. Kodi ma agreement amene wawa akupanga negotiate ndi ndani. Tikangwasira community kuti apange negotiate, nthawi zina the community will only be thinking about kudzala chimanga. Kuti abasi mutithandize tizilima chimanga every year. Komano, is that enough? Can they build cities and houses and madza condo and things like that from ndalama imene ikuchokera ma community development agreement? Nimaona community development agreement ya company ina and ndi ntchito imene akuyembekeza azagwireyo, then ndalama imene amene apereke ku community is about $1.1 million every year. So ndalama ngati ndi ndalama yakuti atakhala kuti ainaka community acha sakuganiza za ma boreholes, akhuza ndithu kumangapo something concrete choti chikhuza kwathandiza. So zinthu ngati zimene zizindizifaya. So I'll go back to say kuti pabwera moratorium inena kuti tiyimitse kaye tiunikire zinthu ngati zimene. So every day I'm heads up in documents, reading all these things kuti kodi tingaphunzirepo chani, ndipo tisangotengeka ndi kunena kuti akuli ma royalties kuti chani komano the devil is in the detail. So tiyambire ndi kunena kuti kodi ngati ife Malawi, what are our priorities? I think the last 6-7 years have shown us kuti our biggest priority, let's say, is forex. We always have forex. So tikapangana agree anthu amene our forex imene tipanga banji generate forex from the mining. For nthawi zambiri see mining kukagwa yayo even unto the private sector
anthu akufuna kutulutsa ndalama ku Malawi safuna kuti ndalama zibwera ku Malawi, so anthu amapanga export nyemba every day, anthu amapanga export mpunga every day, koma why are we still struggling with forex? Okay, so zino zimene zizi ma questions ngamene wandofunga kuti tikamapanga agree ndi wina samene wapanga export china chilichonse, and especially in my work ku mining, ndizoona kuti yankho imene ilankhidwa. If there's no answer to that, then we'll have to go back to the drawing board and say, okay, guys, tuchita chani, because forex is important. And again, we would also have to make sure that we've got enough money for the country, realistically. Chifukwa chakuti chachikulu pene tikufuna nchokuti ma miners wakhala ngati ma partners athu, tikugwira nawo ntchito ngati ma partners, iwo achabwera uno zapanga ndalama sanabwera uno for charity, koma ifeyonso ngati sa Malawi, so ine yake azinthu zimunthaka nafenso tifuna ndalama because we also have our needs, so we have to work together as partners. Komano munthu nthawi zambiri ine negotiation, munthu wina uja akakukhala kuti wakuyenda pansi nthawi zina makhala wekha for so much chimene umafuna, ma ife tikakhala tikudza chimene tikufuna, then it's a lot easier for us to go and negotiate, because whichever way that negotiation goes, tikakhala kuti did happen ndi zimene timafuna ife from there, then zinthu ziyenda kubwino kusiyana ndi kungokhala kuti kangopanga negotiate for the sake of negotiating, ngati mene ndiponera ma negotiations ena. So I think the main thing that we've had is ensuring that we've got the right expertise, people with legal background with a every meeting many mapita kukakubana ndi anthu amene mining companies, there's always 1 or 2 or 3 lawyers there. So I'm always laughing at them, say, okay, what are you doing? Because there's always them. One way or another, they should gain their upper hand. But we know their tricks, so we should be learning each other. We should get the best deals for Malawi. I think I can wind up that way. Moderator, I don't know, should it go to Dennis or I should ask my second question? Mr. I think next is when I'm I think Mukhoza. Yeah. Ngomaliza no samati ndatatu. Okay, I think you look at that one. I don't know. What do you I think moderator give us direction here. Okay. That's fine. Hana, what if yeah, what if muda ali ma question atatu komano kupezeka kuti wina sana afuse, so muzingo sinthana, that would be Okay. Okay, but for now, musimaliza awiriwo kuti sasokoneze so flow andu nawo nangasi ali ngati category fana na mafuso. Okay. That's fine. I think Oh yeah, you did say come give you for 2 other questions. Yeah, so yeah. let's do that. Okay, that's fine then. Okay. So I think my other 2 questions would be in terms of many, as you already said, my government's here, I'm a candy certain structures, 75-25 in terms of how ownership of mines down Kubanga, the actual mining. Specifically, you've talked about Botswana, which I think is an interesting case study, which they use for the diamonds anyway. They get 50-50 joint venture with De Beers, the South African company. But I'm more interested because there's either the no ownership model where Mount Kalandima royalties, the taxes, where they come, they spend the money, they start the mining, and then Muzunguja Dramazamisonko, the royalties. And then you've got the ownership model where you are partly involved in the capital expenditure, you wait some good into existence. And then obviously that depends on how Maguzana Modani, and a small percentage and stuff like that. And then you've got something which is mostly common to oil in the Middle East, where the countries own 100% of the oil, they do everything. So it's a national, it's a full state ownership. Let me call it that. Now, going forward as a country, what are you targeting? I know maybe you don't want to show your hand completely to the investors, but what are you targeting as a country? Are you targeting the royalties route where we don't own anything? Or you're targeting part ownership? And what does that look like? Because looking at many Kasia, for example, they're saying, I was looking at the report which they have published on, Abanga published Sovereign Wealth, Sovereign Metals on
their website on the Stock Exchange, they're basically saying they're targeting, for example, 25 years. After 25 years, they should be done mining, and every year they're looking at around 400 something $million coming in. I'm hoping I'm getting my numbers right. Revenue, profit. No, that's just profit coming in. Akabanga Makostiao and the revenue, everything. They're targeting about $400 million every year as profit. Now, as government going forward, what are your plans for ownership of those mines? What is your percentage you're looking at, right? Because I think we normally what they say, akamafuna kutenga percentage ekulu yowa chamanena kuti tanonga ndrama zathu kubanga establish migodi ija, my equipment and all those things, my study, all those things. But why doesn't government also say, okay, fine, we'll foot the bill 50% of that? Why don't we say that? Because I think their argument of saying tabanga foot the bill to have the mine starting, and for the Kasia one, it's about $727 million. Before mining sanambike, 727. What is difficult with Malawian government saying of that, half of that will give you? We go and borrow money out there because there's a surety which is we're gonna do 50% to avoid a situation where they come and the only viable or the only point they say is we are putting in money. Therefore, we're getting 70% of this. But it's our country, it's our minerals, and the mineral is not something which is chimango pezeka, chimata, right? So we shouldn't get the short end of the stick. We should get the best deal. So why don't we do that? Why don't we explore higher, joint ventures with these guys than just saying, could he bring everything, just give us royalties, right? That's my first question. The second question is around the model in Zimbabwe, where they did it. Yeah, sure, that's fine. Yep. Komanso if possible chichewa kwambiri kamti kuti enaso amvena uno bwino chichewa. Okay, fine. Okay. Okay, fine. Thanks. I'll do that next time. Sure. Okay. Botswana is a very interesting case study. Chifukwa kuti tikayamba ndi diamonds. Diamonds mene ankapezedwa De Beers ndi boma la Botswana sanafike pa 50%. The percentages are well, actually 50% apanga chaka chathacha, I think. Mena apanga ndira 50%. Mbuyomu, I'm not sure my stakes are nalo ujani kumano stake yawe nali ochepa kwambiri. And au Botswana anachita mwayi kwa basi kuti anakumana ndi my investors kuti anali interested kuti agwire ntchito apange partnership ndi dzikolo kuti onse apindule. Ndipo De Beers ili ndi working region yawo yabwino kwambiri, relationship yawo yabwino kwambiri ndi Botswana. Ife tikozongopemphera kuti tipeze ma investors otero foti ma investors ambiri amene amakhala kuti akubwera padakali pano ndi ngati madobadoba kuti angofuna kuti angoyesera and then athawe. So zimakhala zofunika kuti kukhala nawo strong mukamapanga nawo deal. Akaona kuti mukukhala kuti mufoka pang'ono yonso amayesetsa kuti apeze njira zawo. Koma ngati mene manenera kale nzo kuti mining imafuna ndalama zambiri ndiponso imatenga nthawi yayitali kwambiri. And chifukwa chake nthawi zina boma silimafuna kuti likhale lokha likupanga zimene zija. Chifukwa kuti timakhala kuganiza kuti apapa ndalama zonsezi mamwe tizipitisa uzipatala tizipitisa imakhala ndi zinthu zambirimbiri zomwe tikufuna kuti lipange. Nenkana makhala kuti akusiya kuti okay chabwino anthu ena ake abwere azapange exploration ija, akapanga exploration then itione nokuti ngati business ina iliyonse imene imachitika kumalawi kuno. Anthu amatayala for example, munthu akamapangisa matayala awo sikuti timauza kuti abasi pati mukugulisa matayala Malawi ndoti boma likhale ndi stake imene chimodzimodzinso mining imanena kuti okay mwapanga shop yanu apopo ndipo mapanga shopupo inu muzilipira msonkho ndi mining iso ndi chimodzimodzi. Komano poona kuti ndalama za mining zimakhala zambiri kwambiri ndiponso mmene zinthu zimachitikira, boma limafunanso kuti mina apena pake likhalepo likukhala ndi ka stake kake ngati 15% natural ija
komabe kukhala ndi stake iyo sikuti kumapanga tanthauza kuti kuti ma dividends aja muzilandira nthawi zonse kufa chokuti in business ma dividends amatanthauza zinakho zapanga kujeni pano tapanga malosi nde basi palibe yemwe aliyesa kulandira ngati shareholder apano tapanga ndalama mulandira pang'ono, so zimakhala zovutirapo. So mukandifunsa kuti kodi deal imene mukufuna kupanga kutsogolo ikhala yotani, ineyo yankhulanga pepo ndionera kuti deal imene mukufuna kupanga ikhala kuti the best deal for the Malawian people, imene itatipindulire pa zinthu zimene tikufuna pa list imene natchula kale ija. Tikufuna kuti tikhale ndi forex, tikufunika kuti tionetsetse kuti tikhale ndi ndalama zokwanira zoti zizithandiza mzipatala, ndalama zoti zizithandiza ndi misewu ndi zinthu zina zotero. So deal imene tingapeze yabwino yonetsetsa kuti itithandiza kupita tsogolo, imene ndimwe titapange ndi ma mining companies. Komanso kungotchulaponso kuti ku Malawi kuno sikuti tini ndi ma rare earth minerals okhawo amene ndatchula kale, let's say ngati akukasiya ndi kukanga mkunde, tilinso ndi ma minerals ena kwathu kuno tikhoza mapanga zinthu ngati glass, maglass aujeni amanyumbawa tikhoza mapanga konkuno. Tilinso ndi zinthu zina cement ndiwamapangidwa kaleyo, tili ndi zinthu zina zoti tikhoza mapanga ma tabletops aja ku kitchen aja, tili ndi zinthu zina zoti tini ndi ma minerals ambirimbiri omwe tikuyang'ana. So ndi ma minerals amene okuti anthu ena obwera asadaone kale tikulingalira ndi kuganizira kuti mwina mwake titapatsa Malawi mpata okuti pange partner pang'ono ndi boma, akhala ene yake ama company amenewo nde iwo aja azipanga export, azipanga zinthu zija kumapanga export. Tikufunanso kuti zinthu ngati zimenezozo zipite pa Malawi Stock Exchange kuti Malawi ena azithanso kugula ma shares pa Malawi Stock Exchange. So model yake imene tikuyang'ana ndi ngati ya Sunbird, kuti Sunbird ili ndi percentage ina ndi ya boma, percentage ina ndi ya I think it's Nico, and percentage ina ndi ya Malawi amene amatha kugula ma shares. So chirungu yang'ana anthu akunja okha oti ngati mene anabwera akasiya okakanga mkunde ayi models kuti zimene zingatheke kuti amayi tokha tikozopanga tizipanga tokha, kusiyana ndi kudalira anthu akunja kuti azibwera kumazatithandiza mwina kumatiyira masuku pamutu pa nkhani ya ma minerals. So I think maybe you can go to the Zimbabwe one as well, because that's also, I'm sure, it's going to be another interesting question. Yeah. So mining, pali ma mines ena amene amakhala very capital intensive, ngapena zawo kasiyazo amene it requires a lot of money. Koma zinthu ngati tili ndi gold kuchewu kuja kuti anthu amapanga kale actually up to now akumapanga anthu. Komano you find kuti ndizachisawawa, I know kuti anayankhula president kuti apanga ban the exporting of that etc. Is panga kaye they should be value adding. I'm not sure how that is being implemented, but of course no one is reporting. But what I would say is tili ma organizations ngati MEDEF, for example, amene apanga offer malona ang'ono kwa anthu ma 2 million machani. And what nyamata ambiri, as you rightfully said just before I started asking this, kuti pali ma parts ena mining amene sitikufunikanso anthu akunja tikuza kumachita tokha maya moja ngati Malawians, whether it's makampani akulu whether ndati nyamata. What is government's take or position or projection or wish from a small miners? Because anthu kamakamba za mining anthu ambiri amaona zima tractors zikulu chani zoti capital yake achinyamata amene anthu amene ali ndi ma business ang'ono sangaonesa kukhala nayo. Koma mukapita ngati kunchewu kuja kubalaka mukapeza kuti pali munthu ayandika machine kake akupanga gold pene pacha zikutheka bwinobwino. Kodi what is government's plan for those? Because as much as mwabana kuti asamapange export, komanso they need capital, they need to have better equipment, they need to be palena amene amafuna tayamba kumandalama alibe. Komanso you notice kuti even amene akumapanga gold kubalaka kunchewu amene akumapanga sponsor ndi anthu ena kuti ndakuluakulu antawuni muja amwenye chani akumango apasa tima equipment tijazi pangani, koma the common boy waku Malawi amene alibe ntchito
kwanguti ampasa loan ndikumphunzitsa kuti achimwene Diamond ali pa surface kale, gold ali pa surface kale, timapanga motere, mukapanga choncho kasiyeni ku Reserve Bank mupanga ndalama. What is the plan for that? Because I feel like people have been, I think I saw your interview face to face. People have been mining in Malawi for so many years on a small scale, Mwabanga export, right? And that has been stopped. But can that be transferred to Nyamata? What is the plan? We've got loan boards giving out money, but what is the plan for government? Telling the guys, training them, because Zimbabwe, they have what they call mazamazamas. It's literally Andhamami, Zaji Nyamata, and for the past couple of years, they've created millionaires in dollars just by doing that. Abanga, akagulisa ku Reserve Bank, yakumene koko anyway, and then they proceed like that. No foreign intervention, no foreigners involved in that. So what is government's plan for Nyamata? Because all of a sudden, we're banning, but we still have got Nyamata Benali unemployed. What are your plans going forward? I think that's my third question for now. Okay. Anthu ambiri tipatali panopa akukumba gold, and gold amene zimachitika zokuti zimapezeka amene akumagula amakhala ma-smugglers, and makwacha ma-smugglers in general, chifukwa kuti anthu amene amakhala ena ochokera ku Russia, ena ochokera ku Zimbabwe, ena ku DRC, ena Somalia, amabwera majora zagule gold wathu. And mbuyomu boma limangopanga bani aliyense amene amapezeka ndi gold, kumano tazindikirano kuti tisamapange bani amalawi anzathu amene akufuna kupanga ndalama makamaka pa golide ameneyo. Ndeno pofuna kupanga zimenezo, RBM, Reserve Bank of Malawi, akumagula golide ochokera kwa anthu aja. Koma vuto so limene limapezeka nzokuti anthu enabe ma-smugglers akumayesetsa kuti azigulabe, so timakangana na mitengo. Chimene tikufuna ngati boma nchokuti anthu amenewa akhale organized ngati ma-cooperatives, ndipo iwowa aphunzitsidwe kuti akamalima gold uja azikagulitsa ku Reserve Bank of Malawi. Tikufuna kuti azikagulitsa Reserve Bank of Malawi kuti Reserve Bank ija ndiyo khayo imeneno ingathe kupita kukagulitsa kunja golide. Akamapanga choncho ndiye kuti ifeso titha kumapeza forex. About miezi iwiri yapitayo, Reserve Bank of Malawi yagulitsa about $120 million worth of gold kubweretsa mafuta ndi zina zotero, nenkana maona ngati ka stabilization ka mafuta pa market. That's mafuta galimoto. The plan ya boma ndionetsetsa kuti anthu amenewa akakhala ma cooperatives tapange link ni mabanki aja awapatse ndalama zokuti agulire machinery amene athandize kuti azilima gold uja at a more efficient level. Zimene tikufuna chifukwa chokuti ambiri amene akulima golide padakali panopa amapezeka kuti agulitsa ntchito mercury amene ali banned substance, ndi nthawi zambiri amapezeka kuti akuononga chilengedwe, komanso akumakumba mosadziwika bwino mokuti anthu ena timamva kuti mgodi wadirizika, then mgodi chakadirizika zimapezekana kuti anthu afera pompo and tikuluza miyoyo yambiri. Reserve Bank of Malawi padakali kugula golide at 570,000 kwacha per gram kwa anthu. Chita zimene zifayo kuti ungofuna panga compete kai ndi anthu amene akumabwera mazagula ma foreigners amene ama smugglers. So pompano so tikhaso tikugulaso gold winner okuti tipezere forex kumalawi kuno. So chachikulu kulimbikitsa achinyamata kuti amene angathe alowe nawo ma cooperatives akalowa ma cooperatives ndiye kuti tikakhala kuti tudziwa kuti akugwira ntchito bwino, eventually tialumikizanitsa ndi abanki aja apatse ndalama agule machinery oyenerera kuti azilima azipanga gold in a more efficient manner. So that's how I'd answer that one. Thank you. Thank you, Minister. I think let me pause for now. Nipase my Bwana Mahata. Come. Yes.
Mr. Mahata, you can Yeah, take wanthina Mahata nthawi yake yonse. Zoradi. But what's 15 minutes yoke? Yeah, so be brief enough because we are remaining with 15 minutes. Okay, thokoza madamudeta. Thokoza so kachikena kwa nduna kuti mwabwera kuzakhala nafe pa platform pano siri kuchitenga chinthu cha mtengo. That's fine. I'll see how much further I can extend. Okay. Madamudeta ine sindifuna kukhala mbiri kwambiri poti kwa anga ambiri simafunso koma ufuna anduna andiunikireko. So nayi ndemanga mwina ziwiri nakakonda ntangozinena ndemanga zangazo ndi anduna nkundiunikira kuti mwina zina zinzotheka or zina zimavuta pati ndi 5 minutes will be okay for ineyo. Chinthu choyamba inali kunkhani ya minerals amene tinganene kuti inani strategic ngati mene ali golide. Pena ndikumazaona kuti mwina tikuphonya mwayi wathu wopanga miti mavuto amene tinawo panopa. Pa chiopsezo choyamba chimene ndimatha kuchiona kuti tinacho kwambiri kumalawi kuno ndi chiopsezo cha forex. Ndi chinthu choti mpaka panobe sitikuchikwanitsa bwino kuchipanga miti, and I think mavuto ngati balance of payment mavuto titakhala nawo kuyambira nthawi yayitali. Chiopsezo chachiwiri sobwena ndi unemployment rate, kusowa kwa zintchito. Ndikuona kuti kukulira ntchito ngati za formal ndi za informal zomwe. Akha za formal zo ma graduate ndi detail, za informal zonso anthu olephera sikunso ndi ambirimbiri. And mwina chiopsezo chachitatu chimene ndingachione ndi chiopsezo cha supply chain, mene katundu amayendera kulowera nkutuluka. Muoneka kuti mu supply chain ya katundu ifeyo kunoko sife priority faka zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba chifukwa kena kuti ndalama yathu sifulidwa kuna kulikonse ndi makwacha. Chifukwa chachiwiri so nchonena kuti ndife landlocked country ndi anthu amu supply chain kuti fikira ndi chipinjo yachikulu. Taupeka chitsanzo cha fertilizer. Kwa mwene mwina mwamva kale kuti fertilizer mwina chaka chino athubwera kuchepa urosabwera ndi komwe. Fakena kuti ma suppliers ambiri afuna apite ku Europe. And maona ma fertilizer company ikukhanga ndi kutseka ma materials sanabwere mpaka pano ikusuthira ku Mozambique zinthu ngati zimenezo. Ndi mulungu mavuto ngati amene wawa amene amatisosa mtendere daily wa. Chinthu ngati mene chili golide kuchipanga ndi reverse psychology ndipereka chitsanzo chitha kuchepetsako zinthu izizi. Ndipereke mwachitsanzo malo munena kuti golide timukumbe ndi tizimugulitsa kuti tipeze forex. Wanji choyamba osampanga nationalize kuti paliponse penali pali golide pakhale paboma. Chachiwiri kuchibowola kuti ma small scale miner ndi ma large scale miner abwere mwachisawawa akumbe. Koma akamakumbamo nsika kwa umodzi Reserve Bank. Ndikudziwa anthu ambiri atena kuti Reserve Bank timapikisana ndi magula pa mtengo. Koma Reserve Bank itha kuprinta ndalama zochuluka ndi kugulira golide opanda kugwetsa kwacha. Ndikukamba zimenezo chifukwa chani? Kuchulutsa ma bills po printer kumagwetsa mphamvu ya ndalama. Koma bill imene wayiprinta kugulira golide automatically bill ija yapangidwa backup ndi golide. Imene ija mphamvu yake singagwe. And after mwapanga zoteyo libizi mungula mtengo wabwino kwambiri funa ndalama zati mungoprinta. Munthu uja sanga simungapikisane naye apart from mamuno okhwima kuti asapange smago. Koma even odzagulawo sangapikisane ndi Reserve Bank, for Reserve Bank kupanga print ndalama. Chinthu chachiwiri pa Reserve Bank chimene ngayione mwana muti bank ija igulitse golide uja kuti ipeze forex. Bwanji bank ija osatsegula stock market ya golide uja bwanji kuti anthu onse akunja kandi amalawi and diaspora kandi makampani akunja aliyense amene anga ali kwakufuna ofuna atha kumangogula share yake mu golide muja. Nthawi ngati pano imene ma shares a golide atsika pa dziko lapansi ndifo timayiko akugula golide akusunga mabanki mwawo. Ndoti inunso mugulitsa ma shares. Nthawi imeneyo ma shares akachuluka anthu aja kugulitsana okhaokha. Ndikuti munthu akaso imene ndi forex yochuluka kusiyana kuti golide uja tingulitse tikamugulitsa ndikugulira fuel. Chinthu choti achigwisa ntchito chatha. Pamene anzathu aja golide amugula uja akamusiya mu banki akukhwimitsira mphamvu ya ndalama yawo. And muono pepo mukuphambana mezwiri mwalo. Pangati anthu aja kukumba mwakisawa ma small miner aja ngwagula bwino unemployment ikuchepa.
and pressure imene imakhala kuti munthu akhale smallholder farmer mulimi wang'ono iuchepanso. Anthu enaso akulowera kuti akulowera kumene kuku. Muna chinthu chomaliza pa Golden Pompo. Makampani ambiri amakaniko zapanga invest ku Malawi. Chifukwa kenaka kuti popanga invest ku Malawi akuuza ndalama yawo ya value, mapaundi, mayuro, madollars, koma akapanga masales kunoko ndalamayo imene apeze ni makwacha. Makwacha ndi zizude. Koma makampani amene ajawa kwa challenge, let's say tinda account number 1 ya Reserve Bank, ngauze tuli kutsegula mwina account number 3 just for ma foreign companies kupanga handle mpamba wawo, kuti mpamba uja ukabwera titakuwapatulira ku Golide wina mu account mucha ndikupanga backup equity yawo. Makampani achitakuwapanga encourage mudabwa kuti kunoko kwabwera ma franchise ama pharmaceuticals, mayalavi tukupangira konkuno, fertilizer winaso wina akuthandizikira konkuno, ndikuti tachepetsa chibalo pa import cover. Kumbali ya Golide mthunga reform amenewo muna mundunikira nduna iri kuti zifeasible kapenaye. Chinthu chachiwiri chimene iliso ndemangange yomaliza ndi kuma rare earth. So kumeneku kukonera kuti mwayi umeti nawo kwambiri ndionera kuti tikumakhala maybe largest mu dziko lapansi or second largest pa zimene zikumapezekazo. Mukudziwa chimene ndichati chimene chonde advantage paonena kuti pa bargaining power, pa tebulo yokambirana, kutsutsana kutani, amene aja alibe choice because it means akalowera kwina kulikonse azapezabe kuti kwakukulu nkumalayo konkuja. Ndiye kuti ife ndi team yathu yoti atinyengerere tsopano. Now pa team imeneyo yoti atinyengerere, what if titapangaso nationalize? Ngati kuti tayangana kumbali ngati sitili pachangu wenikweni, ngati sitilibe phuma akuluakulu mukufuna rutayiro mukufuna graphite mukufuna malaya minerals amenewa chabwino ife kunoko mukumba koma kogulitsa sikunjaye. Makampani amene makagulitsa niyo ngati maufuteka amene amapanga katundu akuyenera abwere kuno azapangire katundu yokunoko then atakumgulitsa. Mukutsoti kupanga zimene zozo mwina zitaonera ngati kuti zipangako delay pang'ono implementation, koma one day akazungulira azaonabe kuti katundu wambiri uja nkumalawi abwerabe basa zatinyengerera. And can you imagine kuti makampani aja ayamba kupanga katundu kunoko lomuta auza tax free, amene aja capacity yawo ibwera kuno, mateknoloji zawo abwera kuno, akadaulo wawo abwera kuno, akamagwiranda misera ku Malawi knowledge kupanga transfer, zikombole zawo kaya zopangira mapiko a ndege, zopangira katundu wa mchipatala zikubwera kuno. And ma challenges amene akuwaona road network, ma challenges amene akuona magetsi akhala forced waja kupanga so invest kuno. Fanza athu aja chiyo samachigwisa pa stock, and akamapita pa stock amakhala kuti apanga cost business awo yonse. Ndezi wenu muzikamba ino ngati magetsi, ma energy problems, road network problems, zero amu mpamba wawo ngati cost of starting business imene yoyo. You can even make them compete each other. Aku China apakani compete ndaku Russia, apakani compete ndaku USA, alibe choice amene aja abwera ndithu azapanga kunoko. And it means volume ya ndrama imene tikupanga 100 fail ikula. Kontra zambiri anthu timangoyamba kuyang'ana quantity yokha mwina ya forex. Kwa pali chinthu chimene sitimafuna tofunikira kwambiri ndi volume ya katundu imene watipanga so allow kuti volume ya katundu ikakula we can print the equivalent amount. Ndikuti ndalama imene kuzungulira mu dziko imakhala kuchuluka and anthu olipiridwaso akuchuluka. And pali threat inaso imene tisikambirana ndi threat imene ili ya security. Mu dziko munomo security athu ili very porous. Mayemba asamalowa kisawawa, mabulisa athu kisawawa, maboda anthu amakhosa kisawawa, anthu nyanja ndija kungotiranda ndi pakamwa kunena kuti kwambira lero mapu tizijambula kutekesera umo akuita zero olondege tilibe, you know, minerals amene wawa andamene anthu amayizira kupangira ndege zikulu mafighter jets amene mukaona pano, ndamene anthu amayizira kupangira malada zimapanga detect mona bwato inalowa ku Malawi kuno kulowa makilomita zonse aja olaso zosayiona
koma anthu muyindira system muyipanga direct manager wasi kungolowa an inch mwaidziwa, you know, then tinima technology ngati madrone tilakha kuti makampani aja abwera ena ndopanga zida za military industrial complex ndi kumalowa mabiliyoni ambiri, mutha kugwirizana akuluakulu sizikuchachani songo 40% ya zida gulitsani, 30% imene tigawana, 30% yanu ya ulere, 30% zida za kumalawi, mupange zimenezo 5 years. MDF itokhala ndi zida zopsa zoti around posepa apa munthu usangati lande olonsinje you see so threat imene yoyo ikusolvekaso mophweka kwambiri ndi mali alithiwa zipatala, zida za kuchipatala, surgical equipment, zinthu zambirimbiri, koma chisisi yake chagona pamodzi, chagona kunena kuti zonsezo tizipange nationalize, katundu uja amukumbe, koma makampaniwo amene amagula katunduwo azapangireso konkuno. Ine ndimuona ngati kuti titazitenga approach ngati imene yoyo ndi kuti mwayi umene taupeza ifeyo dziko lathu lisintha. Munapeka example yabwino kwambiri ya mayiko amafuta mmene mwaona sinthira just because mafuta aja anapanga nationalize to their advantage, and ifeyo mwayi uti tapusa because mwayi uti mukhale ndi rare earth si mwayi uti dziko sili nawo ayi, and ukhala the largest deposit ndi mwayi uti taupeza once off, titakubweza ngongole zathu zonse, titakukhaso ni mphamvu ya ndrama, titakupezeka kuti takonza tsogola lana mibado tasira sovereign wealth. Chinthu chomaliza kenjeni honorable uzo nthawi ndoche pankale titokhala ndi mwayi upanga revive matambala ndi kubweretsaso currency yachitatu. Ine limaona ngati dziko mene lili Malawi likwenera lione magawo atatu a ndrama yake. Gawo loyamba ndi ndrama yoyamba imene kuitika ma transaction, ikwenera kukhala ndrama yaying'ono ngati matambalaja ndina kuadzutsa minaja, matambalaja azigula bread, azigula transport, azipira taxi, you know, then ikwenera kukhala ndi gula ndrama yachiwiri imene ali ngati makwacha aja azisema mpamba mwa business, then ikwenera kukhala ndi ndrama yachitatu yoti izipikisana ndi forex, izipikisanaso ndi ma international transaction, kukhala ndi anthu kuti mukupanga command supply chain through Maria Earth. Ndrama yanu yoyambirira idzuka, ndrama yanu yachiwiri idzuka, ndrama yanunso yachitatu ndimene zikathamanga kufaita ndrama yakunja. Chifukwa kuti mukamatuma makwacha omwewo asunge mpamba wanu, makwacha omwewo apange ma transaction asalale, makwacha omwewo azikalimbanaso ndi forex, ndrama yanu imakhala ikutha mphamvu zingati game ya anthu 11 mumetsa player mmodzi. Amuntu I think ndekezerepo mpota thokoza kwambiri zikomo. Zikomo kwambiri ndipo very insightful. I'm glad kuti anthu ambiri tikuganiza amene mukuganiziramo, and I'm glad kuti zimva kuti anthu akuganiza holistically kuti sector yonse ingende bwanji zimapereka chilimbikitso kuti pamawa if I'm not here there's always a possibility that there are also some other great minds amene angabwere kuthandiza chinthuchi. Koma just to comment on your comment ndokuti nkhani yaikulu apapa zonse zimene mwanenazo ndizotheka, nkhani yaikulu ndi strategy kuti tingachoke bwanji pamene tili pano pa lerolo kuti tikafike pamene tupanga industrialize mpaka naso pamene tikuona kuti ndalama yathu ichoke pa chizude ikhale pa ndalama yeniyeni. So padakali panopa nkhanino imene yomwe siku ndigonetsa usiku lonse ndi pamene popo kuonetsetsa kuti kodi tipanga bwatichoka bwanji from point A to point B. So chachikulu chimene tili nacho chimene tingatigwiritsa ntchito ndi golide amene ndi strategic mineral. Golide atipangira ndalama zokwanira kuti tikathe kupanga industrialize ma minerals ena ndenawa. Komanso chinthu chimodzi chimene chakhala chikuvuta kwathu kuno nchokuti ngati awakasiya akangankunde ndenawa ndanthu kuti anabwera anazapeza okha zinthu zija, ifeyo sinathe kupanga exploration yokwanira yoti tione kuti tikudziwa zimene tinazo kumalawi kuno kuti pali ma rare earths pali chanchani, koma sitikudziwa kuti kodi zilipo zambiri bwanji. Nde challenge yathu ndiyo kuti tipeze ndalama yokwanira tipange explore tokha dziko lonse la Malawi, tidziwe kuti pakuti pali ma minerals otani, tikadziwa zimene zijazo
olo 60% tikoza kupempha kwa investor wina aliyense kuti iniyoza bwereni muzapange mine ife 60% tikanayo 40 tikudziwa kale tili ndi ma minerals kuneno amene ali worth $20 billion tikupangano invite ma bidders okuti abwera zapange bid atipatsa ndalama zingati. So imene iso ndi program imene tili nayo chidwi ndio program imene tikufuna tipange a national exploration program yoti tichoke ku Nsanje mpaka Uchitipa tione kuti pena paliponse pali chani koma usangodziwa kuti pali chani pokhayayi komanso tidziwe kuti quantity zake ndopanga chani tikhale ndi business case yochoka pemba chapa kuti itipange inform tikamayitanano anthu aja for pataka pano pati to our position is here strong kwambiri chifukwa anthu aja apata akabwera muja anena kuti okay chabwino ife mapeza zako kuti tumapanga nawo ngati a business ina iliyonse imene ikupangidwa kunjaku malo moti ndi zinthu za mtengo wapatali zoti zikhoza kuthandiza dziko la Malawi. So yeah, anthu ena ma comments amanena kuti you should be taking notes. Yes, mataipa pompa I've taken notes. Ma suggestions abwino ndithu, ma suggestions okuti akhoza kuthandiza, and again that is one of the reasons mene ndabwerera pa forum inoyo kuti ndimve kuti kodi Amalawi kuganiza zotani chifukwa kuti kutumikira Malawi kumananthauza kuti uzipanga zimene Amalawi akufuna. Ukamopanga zako ndekuti mathosemphana ndi zimene anthu akufuna kuti apange. So ndikamamva ma proposals ena amene akuperekedwa panopa, I think that is something that is absolutely hopeful. Ndimanga nthawi pa kwa 7 o'clock, but I can have another 15 minutes before I go, so just in case there are any questions from the moderator or anyone else. Thank you. Okay. Thank you so much, Minister. I think Ineo, I have one. Komano, before that, I think Mr. Washington, ndingopereka mwe kwa Mr. Washington, mwenye Washington instead, anali ndifuso. So, ndubasani nthawi kuti mufuse fuso. Yeah, you know what? Again, ndithokozaso a minister kuti munabwera pano and humbling yourself ndugu zangu mva kuti kodi Amalawi kuganiza bwanji. This is there. We haven't seen this. But back to our story, yeah, mining. I think itaphunzirapo kuchokera marejimu apitawo kapena ma leadership amene apitawo kunena kuti tikakhala ndi ma opportunities ngati amenewa, most of the times amakhala kuti tungotulusa nthumba kapena tikafuna kuti kodi amene atapange business imene ndi ndani. I think mwenye ndikumudziwa ali kamene ndikampasa business imeneyi andigayirako kandalama ndoti ndipeza popumulira. My question is under your leadership, ma strategies amene mukuona kuti muyika kutsogoloku, amene adapange safeguard zitokati zimenezo, komanso kuonetsetsa kuti pali transparency yet, komanso partnership ndi achinyamata, because again zijani na Dennis Mahada zija achinyamata ali kwambiri amene achita maskulu koma sakugwira ntchito, ena mwina sanachite maskulu koma mwina mwayi wawo ukhozaso kukhala umene kuti akhoza kumagwira ntchito when we think about maybe value addition koma processes za mining. So what processes, what strategies are you going to put in place to make sure kuti tikapange cover ma areas ngati amenewa kuti tithandize bwino dziko lathu osati tizingomva malo kuti yayi atenga kuti. Thank you. Azumo kwambiri, nkhani ya transparency ndi yovuta kwambiri, ndi nso imodzi imene imakhala yofunikira chifukwa kuti tikati tikukonda dziko lathu then tipange accept kuti chinthu chongompasa munthu fori kudziwana naye nthawi zina sizimayenda fori munthu chamwina amakhala alibe expertise, alibe upangirira, alibe ndalama yokwanira, alibe experience, ungompasa chinthu chimene chija nde sizimayenda kwenikweni yayi. Koma tikakhala tili serious kuti tikonze dziko lathu, then we have to give people anthu kuti they've got a track record, aonetsa kuti ali ndi ukadaulo, akuonetsa kuti akhoza kutha kupanga zinthu zimenezozo. Ndichifukwa chake ndimanena mbuyo mucha kuti tikufuna tipange model ngati ya Sunbird. Sunbird is owned by Malawi ngati dziko, komanso ili ndi ma shares Nico ili ma shares ake, komanso anthuso Malawi amagula pa stock exchange ma shares. So ownership ili bwino pene popo ndikuti achinyamata amene angathe
upangiri wawo kukagula pa stock exchange akhoza kupanga zimenezo pamenenso palinso mabanki national bank FDH what are the banks NBS and all those nawonso akhozanso kugula ma stakes awo mmene muja kuti apange athe kupanga finance chinthu ngati chimenechi so ndizofunika tonse kugwira ntchito limodzi koma chachikulu ndi transparency kuti tizionetsa zadi kuti only those who are capable and anthu amene akuti akhoza kupanga di run zinthu azitha kugwira ntchito imeneyi achinyamata ambiri akhoza kupezanso ntchito ngati main ndanena kale kuti mu mining industry mafunika ma lawyers ambiri that means already employment imene ya ma lawyers pale anthu of course ma ground workers okuti akhoza kugwira ntchito kumeneko of course pale anthu enanso okuti akhoza mapanga supplies into mining industries makhala anthu ambiri ogwira ntchito mene afuna zakudya so upeza anthu ena ndena amene akapereka zakudya mafunika ma spare parts ndikuti anthu azithamanga kukapereka ma spare parts so mgodi umodzi upeza kuti upanga support thousands of people around it kuti azitha kuthandizira kuthamanga kenaka at least stationary chani things like those so ntchito the ripple effect ya ntchito imakhala yayikuluko chinthu chachikayambika komano the challenge ndiyokuti tichoke from point A ukafika point B from point A kodi tikafika panji point B tili ma challenges za forex tithane nawo ma challenges amene achawo tilikale ndi strategy yoti tithanane ndi zimenezozo and then tiliso ndi employment tsopano titani kuti tipange ndi employment tili ndi mchenga okuti kungomenya pang'ono utha kusandutsa glass mchenga umene uchawo tipaze ujeni the same way imene ndanenera muja ngati sunbed ujeni model anthu abwere ayambe kupemba cha ayambe kupanga glass kwathu kuti tipanga export again more forex kubweranso and tikatero tipanga ma industries awiri atatu follow by the end of 3 4 5 10 years ndekuti at least tasunthako tilipena pake. Thank you. Thank you so much. I think Mr. Kamden munanena kuti muli ndi funso. I don't know if I got that right. I think it's not mostly a few. So Manu, just to maybe say something to the minister, adding in what Mahata said about nationalizing. I know kuti tigamakamba nationalizing izinthu izimabwera ndika element kuti anthu amati that's not democratic. Yeah, democracy sabange zimenezo ya 97 nabanga privatize into let's leave most of these things out government ichoke muzinto. But I think what I can maybe minister, you know this already, is that most countries are repurchasing those privatized sectors or companies back into state ownership. Here in the UK, Panova, the railway system, which was privatized, they have bought it back, all of it, back to national, a national government ownership. You look at, for example, in Saudi Arabia in the 1930s, America concessions to America. Come in the 80s, the number of buy back those ownerships because there are some minerals that are strategic. They are very important to the government and they cannot be owned by other people. So just to, I saw one of the comments in the section, and I've heard this before. Could the element ya ubanga nationalize into and habira maibanga attack kuti that's not democratic. It gives government too much power. But no, there's nothing wrong with that. France privatized this energy sector. They've nationalized it back now. So even Michael Amene, Tima they are democratic more than us. They have now realized kuti there are some sectors that are strategic in nature, and having them 100% owned by the government, including mining, is not out of the ordinary. It's not something which is difficult. So Mongo Gwizani Mahata, there will be pushback due to Nkanya nationalizing. Is something we should first of all think about before we give out these minerals, which have got they're infinite. At some point, Zimazata, right? So if there's a chance of nationalizing these things, I would say you get pushback, and I'm sure you definitely get it. There are countries who are more democratic, seem to be more democratic than Malawi. They are nationalizing, they're bringing back into state ownership some of their critical infrastructure or sectors or businesses. So I think that's what I wanted to say, just to
kungopera mphongo zimene na Dennis and some of the comments. So I think Yeah. that's what I wanted to say. Yeah, sure. Yeah, no, Kamdi, that's a good one. Actually, ndikukhala ku UK on agricultural British gas. So that time, mina privatize. I was working there, so I do know the effect, yeah, nationalization and privatization. Personally, I don't like nationalizing my companies because my companies are run by government, especially what to know we know. Komano, so you go into privatization again, that's also got its problems. Komano, we need a model that would work. Privatization and nationalization, we weigh the two. So we have to find that middle ground somewhere to ensure that the way it's being run, it can be professional, like a private entity. Komano, the nation should also benefit from it. The reason I would want to push the nationalization agenda pale panova nchokuti anthu ambiri amalawi amataka apanga run companies au panga export ndalama ija amataka apanga forex amangoisiya konko azimanga manyumba ku South Africa kumanga chani, so it doesn't come back to Malawi. So that is a very strong case for nationalization kuti forex ija izibwerera, especially as into mining industries amene azikhala kuti akupanga export. If for anything ndokuti we've got someone in the board who should be looking after Malawi's interests kuti ndalama ija izipita ku account ya Malawi. So that is the thinking around that, and that's the way that would have to go, because otherwise the free for all as well has not worked. So everything done for the right reason usually works. So we have got to find that reason first behind it before we can do something like that. So yeah, I totally agree with you. Kuti nationalization ngarababa ndio gwira zumwambi. Zikomo kwambiri Honorable Minister. Mwina tasa ndi 4 minutes tisanapange close. Titazakumanaso after 10 years. I know mwanena kuti ndinu apatidi ba magi ali ndinu yapatidi ba. Komano titazakumanaso after 10 years. Ndi chinthu chimodzi chiticho chimene mungafune kuti amalawi azanene kuti mu nthawi yanu you specifically munapanga ichichi, and chinthu chimene chocho panopa you are working so hard kuti muchikwaniritse. Zikomo. Chachukulu chimene ningafuna to make sure kuti mphamvu zibwerere kwa Malawi makamaka ngati ntchito ndi zinthu zina zotero, because tili ndi dziko lolemera kwambiri. Ndangokhala mu nduna amene for a few months koma ndikutha kuona kuti tili ndikuthekera kwambiri, and ndangopanga system yabwino yokuti chuma chimene chili munthaka chikhale chikupindulira Malawi onse. Then that is the only thing that I'll be very happy about. Ngoonetsetsa kuti zinthu pali system yokuti aliyense atha kuidzwa bwinobwino, predictable system. Tonse tikukamba back to Botswana. I always refer back to refer to Botswana. Noti aliyense ngofika ku Botswana mutaudzwa kuti panopa gold mining imachokera, amene diamond mining imachokera hapo imenda moteri. Akapita pa internet amatha kuona kuti lero tagulitsa ma diamonds ambiri motani. Dziko lathu lapanga ma diamonds ambiri motani. Just that transparent system yomatha kuti not just nthawi imene ndilipo apapai komano even kutsogolo kuti aliyense so tapanga system yolimba kwambiri yokuti aliyense kutsogolo kuzomayitsatira and Malawi somayitsatira bwino pa mmene chuma chathu chikubwerera. Chimene chikozandisangalatsa kwambiri. Thank you, moderator. Zikomo kwambiri. Ndingopereka some 30 seconds kwa Mr. Dennis Mahata. 30 seconds inaso kwa Mr. Kamdi kuti mungonena your last words on this program, and then tizapita kwa Mr. TD kuti ayankhuleko, then tizabwereraso kwa our minister. So ndingopempha ka 30 seconds kwa Mr. Dennis Mahata. Zikomo kwambiri. Honorable munaso kungofusa koso komaliza. Muna pali ndondomeko zanji zimene mwazikhazikitsa za information kuti anthu azitha kudziwa bwinobwino kuti ngarafuna panga nawo participate mining, ndondomeko ndizi ma procedure ma compliance ndi awa. Komanso mu ulendo wanu umene mukufuna kuti muonetsetse kuti ma minerals apindulire dziko,
tikudziwa ku mining kumakhala pressure ambiri fa ma stakeholder achuluka enanso a powerful posa boma lathu. Inyo ndi pledge yotani imene mungapereke kwa Malawi kuti how much are you willing to fight and risk and line yanu mwayipanga drop ati kuti pavute pasavute izi zokha zitheka regardless of nkhondo zonse zobwera ku ifeyo. Zikomo kwambiri. Okay, zikomo. Pavute pasavute izi zokha zitheka. I'd rather not go exactly into, because okay, you understand kuti mining industry ndi yopsha kwambiri, so pali zinthu zina though ndabwera panopa that I would rather not say chifukwa chokuti ndikulimbana na anthu amene akutha kuona kuti ndikuwachotsera mpamba wawo, so it's a very very scary ministry. So zina tizokuti I have to be very very careful kuti ndikuzitenga motani. Komano ponena kuti tupanga chani kuti zipanga communicate kwa anthu, one of the things men for kwetsetsa kwambiri njokuti Amalawi azitha kudziwa we should make it easy for Amalawi kuti amene afuna panga join mining aende motani. So we've got a Facebook page, and there's also a newsletter amene inaga malemba kuti za mining, so we always try to give them as much information as we can. And also just coming forward Ujen platform that Inoyo is all part of our transparency and trying to engage Malawi. I was also on face-to-face podcast the other day. We're trying to disseminate as much information as possible because Nishina meant to get Malawi, and we want to ensure that Malawi have got all the information that they need. So I'm always available for my interviews, my chats, I work for you, so I want to be available to you at any given point in time. Mr. Kamti, 30 minutes. I mean 30 seconds. I would have loved 30 minutes, but I'll do 30 seconds. Okay, I think just to thank the minister for coming. We're really humbled to have you, and this is why sometimes I'm going to go Nyamata because we can easily connect with each other. So thank you for showing that and making yourself available. I think chile meninga ngone ndubanga agree this ngana mahata ngone kuti they are powerful forces. So yanga forces, just a comment. They are powerful forces, and I'm wishing you the best because I think as we progress, we are losing out on tobacco, and mining is not just might be, but is the next thing that will give us the much needed forex and obviously wealth creation that we always talk about. So I hope that you do understand the mantle you have, and that you have got our full support in Gareth Nyamata because you are one of us. And we're looking at Malawi at the moment. I am wishing you the best because the future does definitely look bright, and looking forward. And if you want, I know Woody, you mentioned earlier, my expertise in Gadizigo Libe. As you can hear from these conversations, we have got ideas. Maybe they're not crafted perfectly, but my ideas, we are open to engage you as a minister and a ministry to make sure at the end, whatever we do, Ngadachi Nyamata, Ngadidziko, Ngada Malawi, zilipendulile. Chifukwa dziko ndilatu, miyalayo ndiyatu. And at the end of the day, tipinduleni ife osati anthu ena ya. So if that happens, I think Malawians will be happy. So wishing you the best, and may the good Lord be with you. Thank you so much, Mr. Kamti. Mr. DD, ndikupempheni koni kuti mutiyankhule before I go back to our honorable minister. Thank you.
Thank you so much, Thank you. Mr. Didi. Mwina ndibwerereso kwa inu our honorable minister kunena kuti before kuseka program yathu musiku la lero. Mwina you might have some words. I know you are a very busy person, komano you left everything else kubwera. So mwina potseka program yathu. Before I close the program, tikupempheni kuti mwina mutiyankhule. Penaso achinyamata timafunaso titamva munthu atatikhoma mmoto. Nde mwina you might have something kuti mutiyankhuleko before we close. Thank you. Zikomo kwambiri. Just to say thank you very much for inviting me to the platform. Ndimakhulupirira kuti ngati mtsogoleri sindingathe kupanga china chonse unless ndikumvetsera zimene anthu akukamba. Ndi ino inali opportunity yabwino kuti ndikhale pansi ticheze limodzi ndimvetsere kuti anthu akuti bwanji. So ndithokoze mapanelists onse pa your input. Thokoze moderator Titipa bala yopanda drinki kuti mnatha kundiyitana tikhale limodzi. Zinankhaza ngoti tap the screen here. It was a proper conversation that we've had. I don't take that lightly. I'm on TikTok, so anytime. Let's link up. All those who are in Malawi, let's have a chat. People by my comments, they keep saying Bwana Mahata has got some views there. We should have a coffee at some point. So when you are free, Bwana Mahata, do let me know. Let's have a chat. You could always use some of that intellectual genius. So kuma chachukulu nchokudi ndithokoze kwa nonse papano lino malangizo chera kwati tipa mveka pamawa tisazatuluke pano ndi chiposta zimenezo zamveka zikomo kwambiri. Kama nkhani yaikulu I think ndiyokuti let's not give up on our nation. Malawi is all we have. Olokakhala kuti munthu uli kunja umakhabe ukumbukirabe kuti ndi kumudzi. So umaza kupeza mabwerera kumudzi umaza kupeza kuti the country is much better than you left it. Zimakhala zinthu zolimbikitsa. Ukamatumiza ndalama yofuna kumangira kanyumba kana upanga kachituko kena kake ndalama icho amagwiritsidwa ntchito bwinobwino chifukwa anthu aja sakungoganizira kuti imene ndi mpamba wawo na uzochita. That's always a good thing. So tiyeni tonse tizipempherera dziko lathu our leadership and everything kuti zinthu ziziyenda according to plan, and most of all kuti tithe kusintha anthu tisamakhale comfortable ndi umphawi pamene tili ndi chuma chambirimbiri chimene chikungokhala. Let's pray to God kuti tithandize upanga apply ourselves and give us wisdom kuti zinthu zithe kumayenda bwino. Azinzathu in the region, they're doing very well, and I think it's also time for us to do better for ourselves. Otherwise, the future generation is not going to look back on us lightly. So nchilo siya mtu mmodzi ndiyatonse timatha kuzona ngati just because we are individuals we cannot make any difference. We do make a whole lot of a difference. So tiyeni tonse together, let's try and do the best that we can for our nation. Benefits ano mukapeza kuti apa because opanga zako kuti koma the main thing we have to put Malawi first. Zikomo kwambiri. Nkhani nditi nkhani ndimeneyo. I hope you guys enjoyed the video. Ndikhulupirira kuti yayi ndithu zambiri zamveka, and yeah guys, thank you so much. Malawian Cameras.